Ndikati chimimba muzimuziwa. Ndikati kama jacket muzimuziwa. Maina ati azikhalati. Mafuna ndiauza abale athu a polisi. Musagwirisidwe ntchito. Boma ili latha kale. Akakuza muziakanira. Chifukwa mawa ipando imene aliwo itazakhalepo ndifeyo. Komanso ndithokoze amakoti pondipasa belo. Chifukwa anzathu anabwera opanda mulandu. Wafusa kuti mulandu mwamangira munthu indotani akuti sanakonzekere. Zambiri mawa mpenda mtauni mundi adadi tikonzekere blanta yake moto mawa. Kama nafuna nene ichi malizira achikangawa zimene mandipanga mwandipatsa mangolome. Zambiri tunakula mawa. Mfuna mozi mwainu ndio kutokoza kwanga. Ambuya kale nanu maneso mawa kama enda. Zambiri